Ar ôl rhyw hanner awr, mi stopiodd Donar wrth ymyl nant, a chyhoeddi y byddan ni'n cael hoe. Erbyn i Gwynan a finna i cyrraedd, roedd y lleill bron a gorffan i Pennod. Be sy'n Llinyn Trôns? Holod Nobi. Y coesad rhyw bach na'n popod dyn nhw didybs. Ti di cofio newid y glwts, do? Nes i'n trafferthu atab. Ro'n i'n teimlo'n iawn, fel y boi a dweud y gwir. A do'n i'm yn tychan o gwbl. A do'n i bendant ddim yn beetroot fel dei. Roedd Messrs Muscles, gags a Nobi yn llawn bywyd wrth gwrs, yn peltio'i gilydd efo cachu defaid, a Colwen yn edrych yn iawn. Ond erbyn cofio mae hi yn y tîm oci. Dwi'n cofio sylwi fo ganddi benna glinia fel buwch pa welis i'r tîm yn ymarfar i'w dro. Wynab reidel ond coesad iawlidig. Ddim fel rei Gwynan. Dona, medda Gwynan. Be di pwynt? Pwynt be? Mynd i fyny mynydd. Gwenodd Dona. Ma'n gwneud lles i'r galon ar enaid. Iwa! Tydi Cymraeg Gwynan ddim yn berffaith. Ia, oce, dwi'n gweld bod yn gadw ti ffit, ond so well gyn i wneud aerobics. Gem o ffwtsi mwy o laff hefyd, medda Nobi wrth daflu bapur mars i'r gwynt. Hei! Dyna'r tro cynta i Dona godi llais o ni. Be ti fel ti'n neud? Fi? Nes i'n byd. Do, Nobi, nes di daflu'r papur na. Ie, so. Felly dos i'w nôl o'r twmffat. Carlamodd Nobi ar ôl y papur. Bob tro byddai Nobi bron iawn yn chael gafal na fo. Roedd y gwynt yn codi'r papur nes roedd Nobi'n rhegi a bystachu a baglu dros y lle. Dona, holodd Olwen. Pam fod papur mas ba mor bwysig i chi? Edrychodd Dona arni ac anadlu'n ddwfn. Please, newch chi gyd roi gorau yng ngalwyn chi. Da chi'n gwneud i mi deimlo'n hen. Ond i ateb dy gwestiwn di, dychmyga sut lanas fysa matas a pawb sy'n dod i fyny'r mynydd ma'n taflu gweddillion i picnics i'r gwynt? Ia, ond, medda Gwynan. Os di am mynd efo gwynt, eith o'r rwla arall, neith? Yn hollol. Dwi'n syni ato chi. Dwi'n cael y draffaeth yma fo bobl ifanc o Llundain a Birmingham yn aml, ond criw o'r wlad fatha chi. Hogan dre ydw i, protestiodd Gwynan. Ro'n i'n teimlo bod Dona'n fwy emosiynol na'r disgwyl. Mi fentris i ofyn. Dwi dall be sgynnoch chi. Chi? Sori, ti, yn erbyn i bawb daflu llanast o gwmpas. Ond pam o ti mor... Roedd Dona'n dall be ni'n drio ddeud. Pan o'n i tua 12 oed roedd gen i ferlan mynydd. Cwmwl. Ond rhyw ddwrnod, dyma ni'n dod o hyd iddi yn y cae wedi marw. Botiw lysym yn ôl y fet. Botiw be? Gofynodd Gwynan. A fi chi ti'n gael o fwyta pethau fel beef burgers, drwg a falle. Roedd na weddillion picnic wrth ymyl lle farwodd i. Roedden ni gyd rhy dawal wedyn. Nes i Nobi ddod nôl yn laddar o chwys efo'r papur mars ni law. Dyma chdi, medda fo i estyn i Dona. Dwi'n isio fo, medda hi. Dyna fo'n dy rygsag. Edrychodd Nobi arni'n hyrt. I be? Gwenodd Dona arno ni. Didwch wrtho fo newch chi. Iawn, pawb yn barod? Dowch. Dei, gei di arwain. Fi? Ia, mi fydd pawb yn cael cyfle i arwain yn ei dro. Dwi'n mynd i fynd fel malwan tu ôl y fo, sori. Medda gags gan gychwyn i ffwrdd ar uffar o sbyd. Na finna, gytunodd Nobi. Pidiwch am mynd gam ymhellach. Doedd Dona ddim yn gweiddi ond roedd na rwbath ni llais i nath i'r ddau stopio'n stond. Be sy'n rwan tro? Gofynodd Nobi. Dwi wedi ddeud o unwaith. Dei sy'n arwain, a dos na'r un ohonoch chi'n cael bod gam o'i flaen o, nes dwi'n dewis arweinydd newydd. Iawn?
Ar ôl hanner awr, roedden ni wedi mynd reit da, a dei am ryw reswm yn mynd llawer cynt nag o'r blaen. Wedyn dyma Donna'n gofyn i mi arwain. Paid a bo soft, Donna, medda Nobby. Fydd y pansan yma di mynd â ni dros ochr dipyn. Mi nes i anwybyddio, a dechrau cerdded am y gwpa. Mi nes i fwynhau bod ar y blaen. Roedd o fwy difyr rwsyd. Doedd am cystal hwyl a bod o flaen tili echa, ond oedd o'n bendant ddim diweithad ag o'n i wedi ddisgwyl. Ond ar ôl tipyn, doedd y llwybr ddim cweit mor amlwg ar niwl y nis. Mi drois yn ôl at Donna. Pa ffordd wan? Aeth i'w ffoced a thynnu map o hynny. Hwda, dilyna'r marciau dion ma. Mi sbys iawn am dipyn, gan drio gweithio allan lle roeddan ni. Mae o'r hyddol i'w ddallt o Donna, medda Nobby. Mi na i arwain rwan. Mi geisio dynnu'r map oddi arnau, ond mi dynais o'n ôl. Sbiodd Nobby arnau sy'n. Yna'r hoddodd olwen bwt i mi. Gai weld? Mi sbiodd arno am chydig, heb i dynnu o'n wyloi, a rhoi ei bys reit yn ei ganol. Edrychais ar y map ac yn ar y creigiau o'n gwmpas ni. Roedd hi'n iawn. Heddiw, please, medda Gags yn goeglyd. Dwi wir wedi mynd off o boi. I'r chwydd, medda fi gan sbio ar olwen. Nodiodd hitha nôl heb i wneud y rhy amlwg, chwarae teg ddi. Argol mi nes i fwynhau fy hun wedyn, ond ar ôl tipyn, mi alwodd Donna'r nai ar afu. Ti'n mynd fel tren, chwarddodd. Reit, medda Donna, wedi bawb gyrraedd lle ro'n i wedi stopio. Tyda ni ddim yn bell o'r copa rwan. Felly pwy gawn ni'n harwain ni at y copa? Fi, gweiddodd Gags a Nobby fel un. Llion, gofynodd Donna. Fel yr arweinydd dwytha, pwy wyt ti meddwl ei gael y fraint? Ha, dyma fi oedd pŵar. Wel, roedd Olwen wedi bod o helpu mi gynna, a dei wedi bod yn briliant fo'r busnes glychu gwely. Ond roedd Gwyna'n drian yn edrych mor drist, ac roedd hi'n edrych mor glws. Roedd hi'n fat goffau o Bambi. Nid mod i wedi gweld y ffilm ers blynyddoedd wrth gwrs. Gwyna'n, medda fi. Aeth Gags a Nobby'n bonkers. Nawn ni byth gyrraedd y bloody top wedyn y creng bach dol. Ond roedd Gwyna'n yn sbio i fyny arna i fo'i llygyd mawr yn amlwg yn methu coelio mod i wedi henwi hi. Trodd Donna ti hi. Wel, ti am ein harwen i Gwyna? Dos, fyddi di'n iawn, meddai Olwen. Anadlodd Gwyna'n y ddwfn. Mi roes i'r map iddi a dangos lle roeddan ni erbyn hyn. Diolch, meddai, a rhoi edrychiad rhyfedd i mi. Pam fi? Gei di weld. Edrychodd arna i nod eto cyn cychwyn yn araf am y copa. Do'n i'm yn siŵr iawn be o'n i feddwl wrth ddeud yna. Ond roedd o'n swnio'n cŵl. Cyn bo hir, mi wyddod Gwyna'n. Bryswch! Mae hyn yn briliant! Mi gyflymodd pawb, ac yn sydyn dyma'r niwl yn clirio. Roedden ni uwch ben y cymyla, ar gopa'r mynydd ac roedd o wir yn briliant. Draw yn y belltar, ro'n i'n gallu gweld copaon mynyddoedd eraill yn codi fel ynysodd drwy'r tonnau o gymyla. Argol, fi'n swnio'r el pwff. Bendigedig, medda dei. Hei, smart, roedd hyd yn oed Nobby'n gwenu. Da chi'n dal i gredu fod na'n pwynt stringo mynydd? Holodd Donna. Mae o'n werth pob cam, meddai Olwen. Bron a gwneud i rywun fod isio barddoni, medda fi, cyn i mi sylweddoli be o'n i di ddeud. Prat, medda Gags a Nobby fel un. Sa well gen i cable car, medda Gwyna'n. Ond dwi falch mod i wedi wneud o. Am eiliad, ro'n i'n meddwl i bod i am ddod i ista tai. Ond mae'r rhai fod yr altitude wedi mynd i'w ffenni, ac at Gags yr addi. Mi drodd o'i wenyn smyg arna i a rhoi i fraich am ei ysgwyddau.
Ti'n iawn, beb? Ydw mwy roi sws iddo fo. Piwc. Pan oeddwn ni'n gorffan yn brechdana a gwagyn flasks, roedd Donan yn gwylio ni fel barcud. Dyma ni gyd yn roed yn llanast yn ôl yn rygsacs yn hyfydd. Hyd yn oed Nobi. Sa ti'n gwneud ffaro sgriw, meddafo'r Dona. Sori? Rhywun sy'n gweithio mewn gel. Ychwanegodd reit anti. Just mi dagu. Roedd hi bron yn 11 yn o'n i'n cychwyn ôl i lawr. A Nobi oedd yn arwain y trwma. Ar ôl rhyw hanner awr, dyma hi'n dechrau bwrw glaw o ddifri. Ella bod y cotiad ganddo ni wedi dal dŵr 20 mlynedd yn ôl, ond oedden nhw dau ddim bellach. Roedden ni gyd yn lyb ac yn oer, ond dim ond Gwynan oedd yn cwyno'r dobi llais. A phan benderfynodd hi fod gan i swigod ar ei thraed, mi ddechreuodd i grio. Y gags wedi cael llon bol arni erbyn hyn. Ti laen, Gwynan, cynta yn y byd byddan ni nôl gora'n byd. Ond mae o'n brifo, gags. Edrychodd Gwynan arno, ac roedd yng nghalon ni'n gwydu dros di. Roedd y graduras yn amlwg mewn poen, am fwy nag un reswm wan. O'n i eisiau roed ymraich amdani ond byw mi. Mi fysa gags wedi mlingo fi. Mi ddoth Donna a thynnu bag cymorth cynta i rygsac. Mi dynodd Gwynan i hysgyd ar argol. Roedd gan ei le Gwyno. Roedd gan ei swigan oedd bron cymaint a nwrni. Ro'n i ar fi yn gafel yn llaw Gwynan cyn i mi gofio bod dwrn gags yn fwy na ni. Ond na holwg reit eog yn efo rwan. Chlywais i mon o'n ymddihiro wrth Gwynan chwaith. O'r diwedd, mi gyrhaeddon ni nôl yn y gwersyll. Nath Nobi ddim byd o'n dregi. A dwi dal ddim yn gweld be di pwynt mynd i fyny blydi mynydd